Uang dah. Kita sehat udah dah. Iya, awalnya. Iya, kita mau nyari kerjaan lama lagi begini, lama lagi Iya. begini banget Kerjaan namanya. rezeki kita gimana? Iya, dah. Iya, sabar bang, ya tahu sabar bang, sabar. Emang zaman sekarang mah udah banyak sabar ya. Uang kita dijajah nih perintah Wanda. Buset, di Romana berat amat omongan lo. Iya. Ilah lo. Iya Roman, iya mahal, itu mahal, orang mahal. Apa yang murah coba? Lah iya, Kagak kita. Sebuah mahal ya. Ya kuat. Beras mahal. Ya, semua muang ya bang. Iya, bapak mahal ya. Iya. Iya, jadi sebuah bingung Romana Kalau kita. bingung, jadi beli ini mahal, itu mahal. Mati kapan makan, makan, pengen makan. Iya, makan mah jalan terus apa nih tiap hari ya. Kayak uang dah. Iya, Romana lagi musim kali ini sakit ya. Iya. Teman anak saya nih sendiri sakit. Sakit ya? Batuk. Oh, udah berobat ke klinik dia. Alhamdulillah udah mendingan udah kerja. Lah mendingan dia mana berobat ke klinik. Lah iya kuat dah, kalau nggak berobat kan kerja bang. Iya. Saya mau makan tumbuh-tumbuhan aja segerus deh itu. Ya ini kalau ada tumbuh-tumbuhannya, kalau kagak. Ada.